Juliusz Słowacki, Horsztyński, Fragment. Straciłem oczy i widzieć nie mogę jej anielskiej twarzy. Czy ona zawsze taka piękna jak była? Zdaje mi się, że żona moja nie tak wesoła jak dawniej. Gdzie moja żona? Nabij mi dubeltówkę. Idź, idź! Ja sam zostanę z hańbą. Cudzołożnica. Ja zwariuję. Dlaczego ja mu nie oddałem tych papierów? Nie wiedziałbym! Więc to jeszcze okropniej nie wiedzieć i całować ją w czoło. O, jak mi zimno. Nie, ja nie mogę spytać mojej żony. Czuję, że jakaś wstydliwość zamknie mi usta. A jeśli powie nie, nie będę wierzył. A ona nic innego odpowiedzieć nie może, tylko nie, nie ja mnie winnam. A twarz jej, której ja widzieć nie będę, może odwrócić się ode mnie z wyrazem Boże mój, Boże, niech się ziemia zapadnie pode mną. Sal? Sali. Jaka ty byłaś biedna i nieszczęśliwa Kiedym ciebie prowadził do ołtarza Matka twoja obłąkana Krzyczała mi nad uchem Kto weźmie moją sali Weźmie wariatkę, bo sali to ja I biedna dziewczyna płakała A ja przysięgałem Że będę ją prowadził kwiecistą drogą życia Że będę jej ojcem I byłem jej ojcem Jedna ona. Trzeba czynić jak Jezus Chrystus nakazał. Co mi po tym błahym świecie? Spokojność, spokojność, spokojność. Mam jakąś dziwną wizję przeznaczenia ludzkiego. Spokojność. Był to pokój ulubiony ojca mojego. Tam na prawo musi być jego portret. Cichą i łagodną miał twarz ten starzec. Białe włosy jak śnieg, i niesplamione. Nad drzwiami musi wisieć krucyfiks ze słoniowej kości na hebanowej desce, pod krucyfiksem para pistoletów. Byłaś dla mnie dobra. Długo. Jak wyjeżdżałem z moimi ludźmi na barską wyprawę Sama piekłaś nam chleby Widziałem ciebie jak z zakasanymi połokieć rękoma Miesiłaś czarne ciasto A kiedy wszedłem do kuchni Schowałaś ręce i podałaś się cała ku mnie Abym cię pocałował Zawsze pamiętam tę scenę Dlaczego ty klękasz przede mną? Nie lubię tych oznak teatralnych sali. Dlaczego ty klękasz przede mną? Czuję głowę twoją na moich rękach. Wstań, moje dziecię. I wyjdź na dziedziniec. Jak będą rzeńce wracali z pola, śpiewając piosenkę, którą ja tak lubię, to każ im wytoczyć na dziedziniec beczkę piwa. Proszę ciebie sali, niech się chłopi rozchulają i będą weseli. Chciałbym się przejść po pokoju i lękam się uderzyć czołem o zimne ściany. Jutro w tym domu, jutro inny pan i nikt się nie zlituje nade mną. Ja przecież wszystko poświęciłem krajowi.